Kei ka hmin cu Nu Kip Tling ka si i, tuizan caan ah hin, keimah i ton tehmi damlonak i Pathian i damnak i pekmi le, thazaang malte lo pek hai ka duh i, kei hi phun riat ka kai kum ah piantharnak hi ka rak co. Singapore tla ka rak feh i, cuihsin Malaysia tla ka rak thleng tikah Pathian thu a duh vekin ka peo thei nawn lo. Hnaṭuan thawn a si tikah khawm hman hi biakinn kan thleng dah lo ka ti kei cuti. Cutin kan va khawm khal le colh ni ti vek fangte lawngah hin kan khawm i, sihmanhsehla kum 2015 kum ah khan hi hmun USA ram ka rak thleng. Cumi ah hin damlonak ka parah kan ra thlen kum, kum 2015 kum ah damlonak ka parah a rak thleng i, cucu check up kan vun tuah tikah cun, aw, kei hi hnawi cancer a si tiah an ti. Minung lam ngaidan cun, ziang si, khuasik luna ti vek men le typhoid le hiti vek malaria vek men hi si lo. Natnak hi cancer ti kan vun theih tikah cun thinlung mi a ham zet i, sihmanhsehla Pathian in kei hi damnak i pekmi a si. Tunah hmaisa ah, Bible bungcang ka run siar ta ding. Johan, Thuthangṭha John, bung 11 cang 39 in ka run siar ding. Jesuh in lungto kha ṭhawn uh a ti. Mithi ih farnu Martha in a hnenah, "Bawipa, tu ahcun a thu zo ding, ziangahtile a thihnak ni li a rei zo a si," a ti. Jesuh in a hnenah, "Na zum ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding, tiah ka lo ti zo ko lo maw?" a ti. Hinah hi ka duhmi te cu Jesuh in a hnenah, Martha hnenih a timi, "Na zum ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding, tiah ka lo ti ko lo maw?" a ti timi te hi Pathian, ka duh bikmi si. Pathian in, thluasuah in pek sak hram seh. Kum 2015 cumi ka ra thlen i, cancer in ti tikah ka run rel zo vekin thinlung mi a tham zet i minung sinak in ka riah a sia zet. Keimah te ka ruah awk tikah cun ka ṭah caan tla tam. Sihmanhsehla Pathian in, Pathian Thlarau in ka nunnak ah, i run hnem i, hi tui ka siarmi Lazaru kha a thimi hman, nili sung thlan sungah a rak um zo nain, a rak um ko nain Jesuh Khrih in a tidam, a nungter sal, a nunnak a kaitho sal. Curuangah Martha le Mary in, "Bawipa, um awla cu kan ṭapa hi a thi lo ding nain," ti an rak ti tikah, "Nan zum ahcun Pathian sunlawinak, nan hmu ding," tiin a rak ti. Cuvekin kei khal hi, aw, Pathian in tidam thei lo a nei lo. Ziangvek natnak khal hi kan tlunah ra thleng khal sehla, Pathian in tidam thei lo nei lo. Lazaru hman, thlan sungah nili sung a um zomi, minung ngaidan cun a thu a ṭoih zo dingmi hman Pathian in a kaitho thei a si timi khi ka thinlung ah khin, Pathian in hna ṭuan. Cutikah hin hnangamnak in ka khat i, keimah hnak hman in cumi hnu cun keimah hnak hman in ka nu le ka pa inn lam i ummi ka u le ka nau sung le khat sawn hi in rak ruah har in an rak ṭap rero sawn ko nain keimah sawntu hi zianghman ka thinkhar har lo. Bawipa in i tidam thei a si ti hi ka rak rinsan. Thla ka cam, thla ka cam lawng si loin kohhran nu le pa sung le khat zaten hmun tin i ummi khal in theitawk in thla in rak camsak tikah Pathian kutcak a rung lang i Pathian in a tikcu caan khilte hmangin keimah i nunnak ah hin himi natnak hi Pathian damnak famkim i pek tikah hin ka lung hi awi tuk tuizan caan ah himi hi nan hmai ka rak sim duhmi a si. Cuih ruangah Pathian hin a kutcak langnak ding a si ahcun ziangvek natnak, ziangvek minung lam i dam thei lo ding kan ruahmi khal, mithi khal kaitho theitu Pathian a si. Curuangah Pathian tidam thei lo a nei lo. Kei tla hi keimah i ka thiam ruang, ka theih ruang le thla ka cam thei ruangah a si lo. Bawipa i duhdawtnak, Bawipa i zaangfahnak ruang i dam ka si ti hi fiang tukin ka thei. Cun pakhat ka fiang lehmi cu ziang ha si. Tunah hin dam thei loin thi khal ningla kei cu ka nunnak hi, vanram a thleng ding maw? Jesuh Khrih rundam fa ka si timi hi ka rak theih fel tikah ziangvek dinhmun ka va ton khal a si le kei ka hrangah cun zianghman ruahhar ding a um lo timi hi ka nunnak ah fiang tukin ka thei. Cutikah cun Pathian in i zaangfah i kum 2015 ka nai, kum 2016 tla hi cu kum tluan in, sizung hlir ah tu le tu nitin deuh thaw rori in kan rak feh. Cutikah Pathian duhdawtnak hi ka dam lonak si ka theih fengmi cu ziang ha si ti len, hi hmun ka thlen tikah suahpi sung unau tla hi zohman an um lo. Himi kan umnak ah hin ka unau nai bik um sun cu U Em te lawng a si. Sihmanhsehla Pathian in hi ka vung na ka dam lo tikah, hi hmun le kan thleng pek te tikah zianghman kanmah te khuitawk hman kan vak thei lo, kan ti thei lo ko nain Pathian kutcak a lang i, hi ka natnak sin Pathian duhdawtnak ka theih fengmi cu ziang ha si ti len, Hi ka umnak kawhhran le sung le khat zate hin unau suahpi sungkhat rori vek rori in in zoh i, in duhdawt i, in tuamhlawm i, khuitawk hmun ka feh, sizung ka feh, ka vahnak khalah in thlun i, cuti rori in Pathian in sungkhat unau rualpi ṭha in pekmi ka hmuh, bawmtu ṭha in pekmi pastor si thokin kawhhran zate in in ṭanpi, thlacamnak in in ṭanpi, cuihsin kan inn ah thlacamnak thawn sizung sukso ah a zo cio in in thlun thluh. Himi ka hmuh tikah hin ka lung hi a awi hleice, Pathian hnen khal a lungawi thu ka sim. Ziangahtile Pathian in, aw, hi ram i thlenter harsa mangbang kan umnak hi Pathian in a duhdawtnak langternak ah a si a can ti hi ka hmu fiang. Cuihsin keimah lala khal hi thusuhnak, sungkhat hnen khal hi thusuhnak ka tonmi cu ziangha a si tile, zumtu si i ziangah so cuvek na ton ti tla in um. Asinain zumtu kan si ruangah na thei lo kan si lo, zumtu cu na thei kan si. Thi thei kan si. Cuih ruah Pathian in hihi a hmin sunlawinak a langnak dingah cun ziangvek kan tuar khal hi Pathian in in siang a si. Cuih ruangah cucu ka nunnak in kei khal hi fiang takin ka thei. Cuih ruangah Pathian in a hmin sunlawinak dingah a duh a si ahcun Pathian in in tidam thei. Cuih ruang kei khal hi Pathian duhdawtnak ruangah hi hmunah sungkhat unau duhdawttu ṭha ṭha in pe i, tuamhlawmtu ṭha ṭha in pe i, Pathian a hmin sunlawinak dingah tuini tui caan tiang ka nunnak tla hin damnak famkim zet Pathian in pekmi hi ka hmuh sal tikah hin ka lungawi tuk. Cuih ruangah u le nau, tui caan ah nang khal tui caan ah leitlun harsatnak hin a tuar hrih lo tla si men ding. Pathian hnenah hin lungawi hna tla na thiam lo si men ding. Kan taksa i natnak a vung thlen ngaingai tikah cun bei a dong. Ziangahtile dam kan duh tuk zo cio khal. Thih hi kan zohman kan duh lo. Sihmanhsehla, thih kan duh lo cingin kan vung thi ding ti kan ruah tikah zumtu mi piangthar hrangah cun zianghman thinphan ding le khuaruahhar ding a um lo. Cucu zumtu hrangin hnangamnak ziangvek kan ton caan khal i zumtu le zumlotu kan danglamnak cucu pakhat te a si. Cuih ruangah unau tui caan ah na caan neih sunmi te hi Pathian hrang i hmang ding hi tuizan caan ah hin ka lo sawm duh. Ziangahtile, Baibal pakhat te ka run siar duhmi cu ziangha si tile, kuatkhat Peter bung 1 cang 5 ah, caan netabik ah langter ding i timlam ciami rundamnak co dingah rinnak zarah Pathian huham i kilvenmi nan si, tiah in ti i, hi bungcang te hi ka siar tikah hin thazaang ka ngah tuk i, ziangahtile kannih zumtu cu amai hnen kan thlen ni tiang Pathian in a huham cahnak in in kilveng a si timi te hi ka nunnak i nitin i i cawmtu a si. Cuihsin kan taksa damlonak a vung thlen tikah thlarau lam i khuihma caan ka vung cah lo. Pathian lamah pumpe aw thei lo i ka vung daithlan tuk caan khal in hihi thazaang thar a vung cang ṭheu. Aw, Pathian in i duhdawt a si si, damnak famkim tla i pek i ziangah so hiti ka um, ziangah so zei thluahthluai ka um i Pathian thu lam i ka pek awk thei lo timi tla hi keimah te himi damlonak a sin thazaang thar a ra cang ringring. Aw, Bawipa in i duhdawt tuk ti hi i theihter ringring. Pathian in a hmin sunlawinak ding hrangah sisi i damter timi hi keimah i nunnak ah hin i theihter ringring. Cutikah nitin ka nunnak ti tuah thartu, Pathian duhdawtnak, Pathian ṭhatnak, Pathian zaangfahnak hi theihfengnak dingah hin Pathian in hi ka natnak damnak ihsin Pathian in i hmuhter sin. Cuih ruangah nang le kei zumtu mi piangthar kan zaten Bawipa i hrang i kan dam lai ni, dam lai ni timi hi a thupi tuk, cah lai ni timi hi a thupi tuk. Curuangah kan cah lai ni te hi Pathian in hman a duh, a ram hrangah kan ti thei tawk te hman a duh. Cuih ruangah hin Pathian huham i kilvenmi, kannih cu Pathian cahnak huham i kilvenmi kan si, ṭih ding kan si lo. Cuih ruangah hmailam caan ah Bawipa lawng zoh i kekar sinsin ding kan si ti hi ka sawm awk duhmi pakhat a si. Curuangah tu hi Efesa sungah ziangtin kan hmu ti le, ni hi an ṭhat nawn lo ruangah remcannak lei uh tiin in rak fial. Curuangah tui caan hi tikcu le caan kan zoh tikah ram le phun, ram tinkim kan zoh sal tik khalah, tik le cu caan kan zoh sal tik khalah boruak ṭha lo zet Pathian rat ni hi a nai tuk zo. Cuih ruangah daithlang men in kan tik le cu caan hi hmang men ding kan si lo i, Bawipa i rat ni hi a nai tuk, Pathian hi ra ṭum lo hmansehla tunah hin tu rori khalah thi thei kan si. Kan parah natnak thleng lo khalin, kan to hmun te khalin, um hmun khalin thi thei mai kan si. Cuih ruang kan nunnak hi tu rori men minit khat te khal kanmah te kan kil thei lomi thihnak kham tlang i dingmi kan si ti hi kan theih dingah ka duh. Cuih ruangah Pathian thei lotu pawl tui caan ah Pathian kan theih hrih lo, Pathian ngaihsak hna kan thiam lo a si le, Pathian ziang ruangah damnak in pek i tuini tui caan tiang kan nunnak in zuah, amai hmin sunlawinak ding i hman in duh ruangah a si. Curuangah kan zaten kan theitawk in Pathian in kan dam lai ni te Pathian hman tlak ding rori in hi caan hi remcannak lei kan thiam i amai hrang i kan pumpek awk theinak dingah tuizan caan i forhfialnak ka neihmi te Pathian in a thar in mal in sawmsak seh.